Михайло Коцюбинский 1864 сенесі 17 сентябрь күні Винница шерінде дүнияға келді. Чоқ вақыт кешмеден айле көйге көче. Сонра есе бар деген шерчикке. Анда бала башлангыч мектебіне қатнап башлай. 1876-1880 сенелері о дини оқув юртында Шаргородта тасил ала ве мезун олған сон Каменец-Подольский шеріне университетке кірмек ниеті иле кете. Арзусы керчеклешмесіне хысмет олмай ве 2 ел кечкен сон народовольцлернен бақ тұтқаны себебінден оқлан мабус олына ве азат олынған сон полис незареті алтында қала. 1886-1889 сенелері Михайло дерслер беріп башлай ве өз башына оқымақны девам ете. Тезден экстерн шекілді илтян беріп Винница реал оқув юртына халық көжесі бөлігіне керіп, репетитор олып чалыша. Яшайыш üçün парасы девамлы етешми. Ве 1892 сенесі Коцюбинский Одесса филоксер иеті теркебенде ішке янаша. 3 жылдан сон филоксер комитетінің инспекторы оларақ Қырымға елыныла. Языджи үшін Қырым илхам чоқыраға олды. Ве ilk келуі бұл ерге оның үшін бұйық бір теосурат қалдырды. О өзіні санки бір рüya içinde ис етейді. Ажайып ярымаданен танышуы пек дүлбер ерлерді кече. Ялы бойы семейіз yüzümлеклерінде. Тезден оны Алупка вадисіне сонра есе құру өзінге йоллайлар. Бүтін күн ялыда кечірдім. Сүкінет, күнешлі бір күн. Ава о қадар ачық ке, демерджі арқан артында олғанны ис етесін. Дені суы мавы түсте. Ялыға урула бейаз көпікке чеварылы. Ойле ажайып күнлер тек күзде ве тек Қырымда яшамақ мүмкін. Бойле яза Коцюбинский өмір арқадашына. Иши чоқ олғанына бақмадан, ерлі сәкінлер Қырым татарларнен, оларның яшайышларнен танышмақ үшін вақыт айырмаға тырыша еді. Бойле көзетулерінің ве түшінжелерінің нәтижесінде Қырым циклы дүния юзіні көрді. Жиынтыққа шейтанын тұзағында таш үстінде гунахкар дүния, минарилер алтында кебі новеллалар кірді. Бұл ilk есерлерді языжының яратқан гүзел сюжетлерінден ғайры да зияды украин тілінің зенгінлігі оқуйжыны айреті қалдыра. Ве бұл қаймет дегерліклері Коцюбинскийні украин классиклерінен бері бір sıраға қоя. Деңіздің раатсыз алыны аңлатқан икеесінде esas қараманларының башына келіп кечежек фажианын интизары оларақ көріне. Ялының üzerinde küçük bir тамчылардан tuzlu туман пейда oldu. Deniz құтырды. Artık dalgalar degil, fırtınalar yükseldi. Uzun, sert, kızgın, beyaz köpüklü dalgalar havada tarqaldı. Dalgalar devamlı kelip qaytıp, kele turgan dalgalarının üstünden atlap, denizdeki ufak kök kumlarını sahil üzerine avdara. Yer sılaq. Yalıdaki çukurçuklar deniz suvuna толған. Коцюбинский таш үстінде деген новелласында нефрет чекен, залим қиыш аяққа сап мемлекке зорбалықнен қайға берілген Қырым татар қызы Фатманың ажет тағдырыны анлата. Заваллы қыз Али адлы пұқаре бір егетке ашық ола. Қызға икеенің сонында esas қараманлар оле. Новелла бойле сөзлер иле екінлене. Татарлар сөзсіз, сұхбетсіз, алимның жеседіні ерден көтеріп, қайық үстіне қойдылар. Түз дамлардан қорыққан, чағалар кебі ұзақтан келген дешетлі, ендішелі қадын сеслері иле бірлікте қайықны деңізге итеділер. Қайық ташлар üzerinde қатып қалды. Далға қайыққа тиіп, оны еніден саллады. Etrafında ойнады. Yanında bir sıçradı, kopugunu sıçrattı ve қайықны sessiz ve duyulmaz alda denizge Ali Fatma ile karşılaşmak için alıp кетті.
Kotyubinskiyning Qrimga so'nggi ziyorati 1904 senesi olup geçti. Yazıcı ve onun ömür arkadaşı Sevastopol ve Alupka'da kısa bir zaman içinde kalgan son Kırım'ın zapovednigine yol aldılar. Anda Almauzinin başında dar ve vahşi bir derede Kosma ve Dumyan kadın keşişhanesi, yani monastır yerleşken yerge kettiler. Ayretте kaldırıcı Kırım ormanının dülberligi ile keşişhanenin yani manastırının adetleri arasındaki kontrast Günahkar Dünya adlı novella yaratılmasına ilham oldu. 4 rahibi o günde manastırdan kovulmazdan evvel güzel bir hayat açıla. Ormandaki sabanın ses ve renk ayınkligi, Mavi deniz panoraması ve Alupka'nın vadisi ifade etili. Dünya yarığı gözlerini kamaştırdı. Gözlerinin o günde bir zaman kaçkan o uzak, günahkar dünya yataydı. Baştan çıkarıcı, neşeli, hepsi bir arzu, bir uyku gibi. Uzak deniz, yeşil toprak, keniş kucağını açtı ve canlı bir kok mavisi gibi kuvvançlı titredi. Ve bütünley bu mucizevi yurt, keniş, ucu bucu görünmegen bir yerlerde, deniz yarığında yaldar. Yazıcının Bahçesaray'da kısa vakit içinde kalmasının neticesi minareler altında publisistik hikayesi oldu. Muallif o zamanın fanatizmge ve cahillikке cürat ile karşı çıkan. Kotyubinskiyning belli Kırım Tatar marifçi İsmail Gasprinskiy'nin ve onun faaliyetinden tanış olganından ya da olmaganından aytmak zordur. Ama Muallif'nin simpatiyanen yaratkan Rustem Hoca'nın obrazında bizler adaletli, Bahçesaraylı, büyük Krishçimiznin çizgilerini göremiz. Maksat, diğer halklarının nasıl yaşaganlarını, kafir olmaganlarını, ağa kardeş olganlarını birinci anını uyandırmak gerekligini göstermektir. Kotyubinskiyning belli Rus yazıcısı Alexey Maksimovich Gorkiy muharrirlik yapkan neşriyatının tarafından basılgan novellalarının birinci tomuna Kırım'la bağlı iki eseri Günahkar Dünya ve Minareler altında çalışmaları yer aldı. Muharrir yazıcıga böyle yazdı. Kitabınızı büyük bir zevknen, gönül sevinçnen okudum. Yazıcı iyun ayının 1911 senesi Kırım'a soğanki seyahatini yaptı. Küçük oğlu ağır hastalığı sebebinden yarımadağa getirildi. Ama Kotyubinskiyning Kırım'nen olgan içindeki bağı hiçbir vakit üzülmedi. Bu yerler Kırım bana unutulmayacak tesuratlar bağışladı ve men büyük bir memnuniyetle Filokser komissiya hizmetinde etken zamanlarımı hatırlayım. Çok acılıklar çeksem de. 2004 senesi Kotyubinskiyning Kırım novellalarına esaslanıp mükemmel Ukrayna rejissörü Alexander Muratov Tatarskiy Triptih adlı bediye kinofilm çıkardı. Bu film sürgünlükten son Kırım Tatarlarının Kırım'daki muhitini, yaşayışını göstergen en birinci ekranizasiya yapmak ıntılığını ve bizge göre muvaffakiyetli olup çıktı. Filmde sevimli Kırım Tatar aktörleri iştirak ettiler. Ahtem Seytablayev, Elzara Battalova, Elmar Ablayev, Rifat Seytablayev, Edem Tairov, Naciye Yakubova, Dilever Settarov, Seytabla Memetov ve diğerleri. Mikhail Kotyubinskiy'ge zamanımızın en mühim, en emniyetli yazıcılardan biri olmak kısmet oldu. Onun eserleri çok dillerge tercüme edildi. Ivan Franko onun hakkında böyle yazganıdı. 90. yıllarının prozaikleri arasında Kotyubinskiy birinci yerde tura. Kırım'ın Semiyis seyahatinden 2 yıl geçken son 1913 senesi Mikhail Mikhailovich Kotyubinskiy ağır yürek hastalığından vefat etti. Gorkiy onun hakkında böyle yazdı. Ukrayna büyük bir adamını gayb etti. Onun iyiligini uzun zaman ve minnettar ile hatırlayacak.
Ве бүгін 100 ел кечкен сон бу сөзлері керчекке чевірілді. Невбеттеки программада көрішкенже.